Yho, ayisandi, hayi. Yho, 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 neemeseji ezingaka. Inoba ndityona. Hey, imake nditya apha, ndilambile man. Ndithatha uphazamisana. Hayi man, jonga, jonga, indoda ndim lapha. Ndifuna utya ngoku, awuzuthi xa sezinto ndiyakuphazamisa, siyevana? Okay, tata. Hayi bo, iimbiza zakuphinde kwenzeka ntoni kweli khaya? Lo mama lapha, kutyiwani kweli khaya? Mhlanjeni. Shini, tata kaNomathemba, awubulisanga nokubulisa. Uqhamisa uvula imbiza, uphazamisa umntwana efunda. Uzamnika le bhasari. Uzamnika na ibhasari ngoba usafundiswa yiyo, uyazi uba ndinamali angumfundisa mna. Shini. Shini. NakaNomathemba, uthetha nabantu ngehlobo. Ndithini ndilambile apha, uthi ndiyaphazamisa umntwana efunda, ufundela mna? Lambile mna kwakutya apha, kutyiwa ntoni apha ekhaya, kuphekwa nophekwa, kutyiwa napha. Uyanta sixabanisa, vathela le nto le fowuni mna. Awunathetha nawo, uthetha nale fowuni. Ingathi yalibala. Ingathi yalibala uba khona le nto uyenza apha ebhedini. Into oyenzayo nje kufika utya ukutya qha apha efletini yam. Ingathi yalibala uba ikhona into oyenzayo apha iyafonyofonyoza, uyimovite man. Uyimovite man. Ingathi yalibala uba ayikho umsebenzi wakho apha ekhaya. Umntana uyamfunda uyamphazamisa, ufuna uhamba eyunivesithi wena uyamphazamisa. Shin, ungafuni unyusela ngepressure. Ungafuni unyusela ngepressure man. Yeah. Yeah. Ngova nje, yafonyoza mna. Hey madoda, lo mfazi wendixelela yona uthi ndiyafonyoza. Uthetha uthini nathi ndiyafonyoza? Mna ngoku nathi phezu kwakho apha ebhedini uthi ndisuka wena ungekachami. Hayi kaloku sube sendichamile mna. Sube ndichamile mna ndichama, andifuni uba kuchame wena kaloku, ndizawuchamela wena. Ndakushiya futhi apha kwakho. Ashiya apha kwakho nenzela into ndiyafonyoza mna. Ntontontonini. Uhlale kweli donga le flat yakho ekhiwe ngento engalwa ligobhoza nomatshisi. Nohlala apha ngixele uba ndiyafonyoza mna. Yintoni endixelela kulo mfazi? Yho, oleziphi iindaba ezilohlobo okonda bakho phezu kulo mhlaba. Nazi izithiyo zomzi wakho. Sowuyahamba. Doda kontlalo kulo mzi. Nazohlala xa uxela into uyafonyoza ogqiba ixhego elidala. Ha-a. Ha-a. Nka, ayikho le nto kancedisa. Nje umfo wam, ngaba uzigada ngantoni ndimka nawo. Uba uzigada ngantoni lapha xa kufika la bafana babhekezayo batsho batshaya inyawo uzazibona uzigada ngantoni. Shiya kwakho mna nohlala kule ntlalo esidenge bentlalo. Awuzobona uzigada Hamba. ngantoni. Wam. Vele yafonyoza movite hamba. Hamba, hamba. Shini. Ndihlala hlala ndithini nendoda. Yho. Hayi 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 hayi. Ushiya nezikhiya uyangisho ukuthi uyangikhalala. Ndimxelele inyani nje uyafonyofonyoza. Kaloku akayazi onto ubana bazimofayitha amadoda sibatya xa singena choice. Yhu. Hayi ngeke ndasendalama. Yhu. Phathisa ngentloko man. Yes. Yhu. Nokulamba. Nomathemba. Nomathemba. Ye Nomathemba. Mama. Mama. Nam, ndicela undenzele indoda pha. Undibethele nje ngamanzi ashushu ish. Ndinestress mntanam, ndinestress uhambile utatakho. Yho, hayi mama. Undenzele indoda pha, ndenze indoda pha. Okay mama. Yhu. Ithini le nto lapha ekhapha? Wena uthiwa mawenzele indoda, yintoni indoda? Uvuma ngoku, yintoni indoda? Wafuna ndithini Yintoni indoda? Uthetha ugqiba uphuma ngoku ndimsile into yendoda. Nawe uvuma wenza indoda. Fight, ye. Indoda yimofight. Cut. Ye wena, ye wena, ye wena. Uyandazi ndindangerous kanjani? Uyandazi ndindangerous kanjani? Ndakubetha unye myeva, ndakubetha unye, ulandele utatakho yeva. Yeva. Hawu ngathi Yeah, uzothatha. awuyondoda. Ayikho lento yenziwa apha ekhapha. Awuyondoda Yena baba. ngutata nje umka lapha. Ayikho lento. Sala nomntawoni. Ye uyaphi uyaphi uyaphi. Uthatha impahla Landela zami. utata khona impahla ndimoshe ngena wena impahla. Phuma Zange uthenge phuma. impahla, Hamba, Nawe hamba. nje. Hayi ngincane ngiyalishiya. Hamba Zange mobile. uthenge Nawe impahla. mobile girlfriend ngoku akuthetha uthetha uthetha uthetha. Rha. Thanda indaba kude kucaba sowuqana namabele. Uwoxana amabele ngenxa yabantwana. Shini. Shini, yenza imovite khonapho and imovite yindoda uyathanda or awuthandi uyandiva uyandiva mama, noba bayathanda noba bathandi imovite yindoda mabahambe bangama. Shini. Into sathanda indaba. Thanda indaba. Noba yazi uba into enditya xa ndingashoyisi. Kona bendizawuthini? Shini. Shini. Yazi bayayazi uba sinayo enye isiriyal ngaphandle mofa sitya kuba singena-choice. Yazi bayandinyanyisa mani. Yazi bandinyanyisa. Shini. Shini. Dlala abantwana apha. Ndimzala ndimzala phi nazondixelela into andixelela yona. Shini. Shini. Besihlala bona. Shini. Yhu, wasayenza yaqina. Yaqina njengotatakho. Eh hayi ngutata uqinile ke ngoku. Qina njengotatakho, utatakho yimofayide efonyo. Hayi kodwa mama. Hayi kodwa mama ayikho lento uyenzayo kodwa mama kodwa. Befama nje. Ayikho kodwa Befama nje. Ingathi nawe uzosa. Bhuti wami. Uyandazi nje njalo sikanjani? Bhuti wami. Uyandazi. Bhuti wami. Yes. Hayi nami ndiyahamba. Yalingwa. Ndiyahamba nami ndiyakwa anti ke ndihlele kwayilapha mna sana. Yo soze. Umama yo hayi ngeke umama. Ha? Ha? Suthethe. Ndiyahamba mna mama. Noke ndiyichithe kwayilapha. Hamba. Hamba. Ndiyahamba mna yo. Yho, kodwa nkosi yam befama nditheni? Befama nditheni? Lo mntana ndenze muva ethe eqinile eqine ngathi utatakhe ebusuku uyaqina naye umkhihle. Naye ungixelele uba uyahlala kwanti ndisele ndodwa ngoku kodwa bendingenatshoyisi nje ayikho enye isiriyal endingayitya ngaphandle kwale mofayithi. Yho, hayi nkosi wawazi wena uba uthini. Yho, ndase ndahlutha hluthi njengangobe ndonele ngutatakhe eqina apha ebhedini. Yho, xelela uba ndichame nokuchama ndigqibe yho, yho, nkosi yam ndiyabona uba ndithini. Ndibona icebo. Yho, hayi kodwa siyeke. Qhube nee-friends zam kuWhatsApp mhlawumbi ndizofumana enye indoda ukuphuma kwam apha phandle soze ndingamiswa. Nasi. Ndinestresi kakhulu ndishola zam. Mnandi ngobusuku eyi ngaske mngangasa ndibanga nesihlangu nana ulululu dum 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 la la. Yho, yho, indoda esebenza ma. Yhe, sisipho apha make ndilungise iinto zomsebenzi alo ndiyasebenza. Yhe, sisipho ndingade ndilibala utyana nezinqa zakho kuphela apha ndingakwazi nokuhlala naba. Khawuthethe inyani, kubuhlala nabantu apha ndifuna uke ndazi ndingadibani neengxaki lapha sekuhambeni kwexesha. Yhu, mna ndikuphendule kakuhle. Apha ndizihlalela ndodwa yindlu yam le. Kho kwamntu ndihlala naye apha, kukwam apha. Uhlala ukhululeke, yeva? Ndigqibezele ezi zinto. Nto yam khawuleza, khawuleza, khawuleza. Yabona kona sendibheke nje kwa izinqe ezi. Ya, yer, yer, yer. Yhu, khazi uba ngubani? Ngo-12 ebusuku. Ngena. Yho, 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 ngubawo lo afuna usiphazamisa ebusuku kangaka. Yini kona ndiza kubawela? Kunye nawe. Ngeke uyabona ke. Yho, mama. Yhu, yhu. Ewe, bantabam. Kunjani mama? Philile kunjani bantabam? Ndiyaphila. Mama uthi uNomathemba ucela uxolo. Xolisa wena. Hayi yabona ke yabona Xolisa ndizotshaya. wena. Uthi umntwana. Xolisa ke mama. Yho, bantabam nifika ndihlamba izitya. Khona wena nje bubusithe uya kwantu akho. Yo mama Wabuya usanxibe kanje. Ngithi mama. Kwase kwakuhluma amabele kunoba ubuye unxibe ezinye impahla. Ndizothini kaloku mama? Wena kuthe ulandela utatakho kodwa ndiva ukuthi Yabona ukanta. mama uqalile mama. Nikhathele ngokujongana neentsula zikanta. Uqalile. Nibuye lapha kwam. Ufuna uzofuna Xolisa, incwadi lapha mama. mama. Okay, hayi bantabam ndiyanixolela. Nifika ndihlamba izitya mani. Because mama. Naku tatenu ngebhedini. Hayi hayi ungali Tata. Tata. Hayi. Akho nto izoba satshintsha, ndikutatenu ndikutatenu ke. Futhi ke sisawuhlala, ndiyamthanda uSisipho lo. Sawuba mnandi kulo mzi. Anifuni imali bantabam? Yeyi, yeyi, niyayazi utatenu uyathanda or awuthandi uyandiva, uyandiva. Eh mama utata. Ngathi undilibele, ngathi undilibele. Tyhini tata, ndatsho ndakukhumbula nokukhumbula. Bheka yabona ndihamba ngenyawo tata, ndicela i-oyster. I-oyster emhlophe Hlale futhi. phantsi nawe. Sisipho sithandwa sam, abaphathwa kanjani abantwana? Khululeka wena mntam, ndizokuthengela nee-high heels kanye nee-oyster eyifunayo. Ndimbonile nomfo wenu apho uphethe inantiki iSamsung J4 Core. Hayi, Ndizamele i-iPhone. Hayi, Tom, tata, irayithi, andifuna iPhone. Awuyifuni iPhone? Hayi, andiyifuni. Niyabona utata bantwana bam bebengeke andithengele ii-iPhones. Yho, kumnandi kumnandi. Hayi, bevele Nizothengela ii-iPhones ngoku, niyandiva? Niyandiva. Kona ntoni mama, uyaneka i-iPhone, ziphi i-iPhone, Hayi ke azikho ngoku. ngokutyiwa ntoni? Yho. Into engaka lena. Mhlobo wam, eyi, itheni le Pirates yenu ngathi iyabethwa nje? Hayi. Tata, nje lona ndiyaphupha na. Yazi iPirates itsala yintoni? Tata yho. Yaba unebhange lathi okanye mandincokola nto mnjani? Yilaa nto baye unebhala ne-black label nto ntoni? Bayisele laa nto bancisile. Timer, timer. Hey, timer. Awu nyana. Eh, ungabuyi nomkhaba. Tata, uphi umpu wakho ngoku? Owu njani engathethi into yompu. Umpu omkhulu. Tata, konokumsulu mhle sizowudinga umpu. Uyazi into eyenzekileyo apha emtshana ebudeni bendlela. Umpu ndiwuteksile kodwa ndiphethe wekati umkhono apha mtshana, 9 mm. Hayi, ndiyabulela tata. Sanoba. Hayi, umsebenzi lo tata, siyawudinga tata. Ntombazana, Tata. kunjani? Uyakuphapha wena. Ndiyaphila. Andidibananga nomntu othetha kwakuthethwayo. Ngakumbi abantwana abangantombazana bayaphapha. Ndiyancola ndingumhlaba wam ngapha emsebenzini. Usile lo tata, usile lo tata. Ngothule hayi. Usile wena. Ngothule hayi. Andizuvana naloo nto. Heyi, ngenzele ngabantwana apha ndifika. Sele umntana wentombazana ndiyamazi. Yho, ndase ndamane esimanga. Sisipho, wonke umntu lapho ungutata nakuwe. Abantwana bakho abafundisani. Ngulo ntombazana ubona utata, nangulwa ngumfana ubona utata. Hayi, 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 ndixakene nento mna ngoku. Heyi, ibe ngubani ke ngolona uzorharhama phezu kwebhedi yam? Nabo abantu bezongixoshisa emsebenzini. Abe kude wale laptop lo. Ndase ndaxana nento ngoba laba sebendiphamisela amazwi apha esisipho. Heyi, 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 heyi. Uyabona ke mhlobo wam, xa kunje andizingeni mna eza kwakho. Uba utyelwa umfazi, mandiphume ndikushiye. Nize ngobuhlobo kule Hayi, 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 jongo, jongo, ndiyeke mna. Nize ngobuhlobo. Nje, kona ungubani oneka amasende ebhedini yam? Uthi kuphi apha? Wenze kantoni, ubeka ntoni apha? Thixo wamagwava, Thixo kaSomqadi. Make ndiyihlalele ngomnqundu le. Awungeni indawo ndoda uba ndingubani. Sisipho, mos uhlala wedwa apha. Ngobani ngowaba? Manje ndibe nale foni ngole ima empema. Mamela, akho kwakho la. Ngutata ophethe la uyeva. Wena ngikwazi ungubani nje wayelapha sozoxhuma kosomxa nantsika siphila kulo mhlaba lapha lana sokugwaza unye thina onomso namhlanje. Kuye. Onomso ndiyema lapho full stop asuva ngawe lapha. Sure. Ndiyakuxelela. Imophu phezu kwebhedi. Uzimele emveni kwefriji. Hayi, bendibeka isitya, ndibeka isitya. Uzibeka phi? Isitya. Ndibeka isitya. Oh. Oh, mandiyisolve le nto. Nomathemba, umncinci mntanam. Ndifuna ukhule, ufunde ube mdala. Ungafani nomama wakho mna. Phuma phandle. Ngokhona irhorho. Yeyi, Phandle ziyaluma yho. Phuma phandle. Intombazana. Phuma. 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 Mntwana, mawuhlala esitulweni. Uhlala abantu abadala ebhedini. Ndinayo isolution yayo yonke le nto, ngumzi wam lo. Yonke le nto enzeka apha ixhomekeke kaphumi. Uyandiva? Ndawuqhawula. Uhlala imoto ebhedini usuke emva Hlala kwalapha. pha. Yho, hayi suka. Nyana ngunyoko lo. Yenza into ethethayo. Unayo into ocinga umdala wena, into abamasendise kakhulu. Hlala phantsi, umntana ahlale phaya, sutyhafa. Hlala apha. Sendifika. Yho. Ndizangatyhafini na kwenze komdingo. Nawe khawunxibe sizosolva le ngxaki. Ndihlale nalo kule bhedi. Nxiba. Phantsi kule bhedi, hlala sutyhafa, yho nditshilo nje. Hey, Hey. well, hey, mandihlale. Nawe nxiba. Ndinayo isolution yayo yonke le nto. Eyi, make ndisinxibe nyhani. Ndiyabona kwezi zinja zalapha eKapa. Soze zindikwempe. Yencinci nendala, ndixakene nazo. Hayi, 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 hayi. Nxibe nyhani. Ayikho kwayile nto. Fika uhlale njengendoda apha. Ucinga uphi na ndifuna ukubona uba ngomphi ndinayo isolution yayo yonke le nto. Hayi, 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 hayi. Sixakana nento ngenzeka kwale bhedi ayithe kwayile ndoda. Incinci, kwale double bed enkulu. Hlala. Hayi, hayi. Uhlala mama, lungisa uhlala athi izodinga ndimame isizwe. Nihleli kakuhle kukwam apha. Indoda nendoda zayinika isitya sayo indenzele imovayithi. Ngoku into ezokwenzeka apha kwam ke eyo. Bamba. Ingathi utyhafile. Izitya zakho. Nazo zakho. Nalicephe lakho, nalicephe lakho. Yiza. Andiqondi noba uyayazi uba imovayithi lo. Ungazophapha apha kwam. Hayi ke, hey, ningabenje. Indlu yeyam. Yini wathi uphi ukutya kwam wawuthetha into enizi. Njengobani ukutya? Njengobani ukutya? Njengotata ukutya. Bungekho wena apha uyafika ngoku. Njengotata. Ndiyabona le ndoda befana ihleli apha. Mayenziwe. Cabona apha kule movite. Umzila waphinde ntula nzona. Hey. Ntula. Nokuthi uqubha ntoni na ngoku lo? Singaphindani ndakuchitha indle indle. Uyaxoka mnqundu, uyaxoka. Ngathi ucinga ukusa. Ndakufinyisa igazi kanti mna. Unokuthi yintoni ayenzana ngoku? Qini ngathi nguwe le nto apha. Umundu apha. Xakana nento apha. Shin, nigqibile ke ngoku. Nigqibile. Ekhaya kanti nto. Uyayibona le movite yakho ibinjani? Ithini? Uyayibona imovite yakho ibinjani? Ithini? That means usaqine nangoku akukho perfect for mna since ubundishiye last week. Sakubuza Last sisipho. week. Usakubuza. Uyayibona ibithambe njani? Ndifuna indoda ethambileyo mna indoda Uyayibona? eqine kanje. Yini abantu amathemba? Naba. Uzothetha ukuthini xa uthi ndenza ibovatsha eqinileyo naba? Ndikuve kakuhle apha ngeendlebe zam, ndikuve kakuhle. Uhambe uqinile nangoku usaqinile. Akabonanga. Yini atseka thetha nomkam ngoku sawuxabana. Naba. La ubethiwe sibhuti. Wenze imovite eqinileyo, wenze ethambileyo. Ndihamba nothambileyo. Ngeke ngeke. Uvile? Yho, yho. Eh, unayo intsulo yokudelela mfo wam. Usuka apho usuka khona ngabe usuka apho zobe uzithatha lo mbuzo ubuza wona. Kuphi lapha? Kuphi lapha? Abo wena ubuphuma uphila namhlanje. Halala. Ubulila abawoni. Halala, Namhlanje halala. ikhona into ezokwenzeka. Hayi, nantsi nje incinci ikhonkotha apha. Kuye nyani uthini? Open endala nantsi Tata, umfana. Ubiza ngantoni? tata, tata, Hey. tata, ah, hey man, cinga le nto. Ubuthe uphethe umpu wakho tata. Oh, mthanda, Nami mthanda. ikhona into endiyiphetheyo. Yayimele wethu. Oh, wenzani lo? Uzohamba. Owenzani lo? Uzohamba lapho. Okwenzani? Sisipho. Uzohamba. Sisipho. Uzohamba. Sisipho. Bengingathi yilwani. Bengingathi yilwani. Nihambe nje kule veki nabuya seniphatha imiphu. Usithini nyana? Themba, Themba. Sekwasa. Jonga. Sekwasa. Akufela mna. Mama, sekwasa. Sekwasa. Themba. Sekwasa malenje. Phuma. Uma le bandla. Uma. Sela. Uma. Ngofela. Uma. Ndakufela mna. Hey mama, mama, imovayithi yokuthini le? Wakuthetha kweli movayithi. Wakuthetha imovayithi nothetha utata. Yimovite. Andawutata kho imovite mntanam. Andawutata kho imovite. Sandivulele nesithethe. Yho, apha kwam. Apha kwam. Uthi ndiyaqina njena ndiyimovayi kwapha. Yiyo. Tata Nomathemba. Ndiyimovayi kaloku. Ndiyaxolisa tata Nomathemba. Hlala kakubi. Utata akuhlumeza. Hlala ihlungu kweli khaya. Othi mama akuhlumeza, utata mama akuhlumeza. Ndiyaxolisa, tata Uthenga ifriji, uthenga ibhedi, uzisingase apha ekhaya imopu. Soze wardrobe. Hayi. Friji. Bhastini yakapa ndim. Nomathemba. Uzodwa ndiyimovayi namhlanje akunamsebenzi. Oh, hayi hayi into zomhlaba hayi futhi hayi. Emhlabeni kubi. Emhlabeni ungazuthi ubomi ugqibile kanti indlela isende. Bekumandi kweli khaya ndithenga lo mzi, ndisenza lo mzi lapha. Namhlanje ndimova ndiceliswe kwePirates, iPirates beyiwina ithatha konke phambi kwayo. Namhlanje iPirates kubi. Yatyiwe iPirates ayisawindi iPirates sibona nje. Namsebenzi ke loo nto leyo iPirates izawubona uba izakwenza njani. Kodwa ke impilo iza Unoba uyaphetha ndisazilungisela iwivi yam. Yhu. Hayi, hayi. Yazi wena le nto. Hayi noThemba sezephulile iinto zakho. Uthemba wenza unothanda mtshongo uhleli njani apha? Hlukana nento kaThemba, yeke into kaThemba pha. Uzephulile kodwa. Uzephulile. Yonta ngakho uThemba uyeva? Ah, masingangcolisani, masingangcolisani. Masingangcolisani. Lilifebe ngalifowuni ne? And ndiyakwasemensa ngoku uzawuvuma amakhwenkwe ngale fowuni ukhulele unye. Thule ke ngoku, mamela ingxaki yakho. Iyavesi nje ingenayo nesematukeni. Jonga. Namhlanje. Ungandibuzi nanani. Okay. Jonga le fowuni uba yiba le fowuni. Ndibuzi nanani. Okay. Sidanisa loo nto. Yo hayi ngcono sendeni wathi fa WhatsApp. Yo. Utata ungathiwa basoft bona. Usewathini wawunduzela yedwa ngowapha? Ngifolo ndiyifuna ndithelwe ndifuna ugrade 12. Yenzile Wena utata. ungabulambulelo wena uthela ifoni anyeyiza. Ngendawo ngendawo. Ungambulelo wena. Ngendawo hayi. Feketho ndifuna uyenza ngoku. Yini ndithethe nandithethe nibe ndiphikisana uba ndathengela abantu kakutheni. Iyasibhidanisa eva. Ndakwelusa ndiyabona iyaqina ngoku. Funeka ulukile. Dala ndibakhuza uThemba semdala ngoku nahamba entabeni. Unawungamameli. Uthemba ngumzi wakhe lona. Uyahamba entabeni uyathandelwa uthandi. UDisemba luzayo. Nawe so kundim yayifethe itsheke eliphelwe kweke litshefisa ndidala lona. Undiyeke na. Ndidala lo. Undiyeke. Yo. Ndifake ivivi yam ndizohamba ndiye etawuni. Uyazi le ngoma ithi Tanzania iculwa ngubani Malema nguJulati. Ngubani lo mntu asepalamente? Ndingazange laa nto kaloku. Julati Malema unxiba njengoThemba. Awuno- Unxiba red, into ezi-red. Uthi Azamia salithatha ngevandavanda. Hayi mama, hayi hayi zange. Yeah. Bazofike baqathe thina abantu. Phetheni into ngamtshayo kodwa banqathile ngabafundanga. Eyi ngom. Incwadi ye-economics le. Sifakele le mgodi nje. Kunale njincinci. Le njincinci le. Eyi, andiqondi noba seyile entabeni. Ayi kodwa mandiyizwe ngapha kobani. Awunoba sathi wani mandinoba. Eyi, le nto ngamkaka. Yho inoba ngubani lwazosiphazamisa apha sisi. Yho. Hayi. Ngizofuna Ngena. Oh madoda. Sabuya silwane. Thini? Fana ndini? Silwane silwane. Hayi. Inekhaya. Akamfana. Kunjani? Phendule, mphendule nyana. Hey ngumhlophe kunjani kuwe? Nikeni chance tana ikaku bapha ekhaya akasithethele isanomathemba. Mhlawumbi utshintshile. Into ziyatshintsha emhlabeni. Thetha thetha nkosikazi make simnike mani. Akathethe kodwa mfana. Hey, ntoyitshiya apha kweli khaya iyakuncoma lo mfazi uthi umtye zantlani koba busuku. Kodwa akathetha ndifuna ube siyichaphazela loo nto leyo. Kona tata unokunyanisa tata kona nyhani masiyive le ndoda ibithini. Kodwa tata ndiyithembi mna le ndoda ndifuna uxonga ndibe iincwadi zam ndilunge. Tata le ndoda iphethe intonga le ndoda. Mamela nyana, nyana. Intonga nje Zola. le. Zola nyana. Umzi wam lo. Ndim umntu owisa umthetho kweli khaya. Uthembe irasta imophu. Yeah. Kubi bantu bekhaya zengoxolo. Akuyontonga le. Msimelelo wam wasecaweni zengoxolo bantu bekhaya. Basomamela uThemba soxa Zengoxolo bantu bekhaya ndiyaxolisa ndiyaxolisa. Sukela le nkwenkwe ihlala apha izawuthetha isifilifili sayo simamele uzawuthini. Kodwa nyanisile isanomathemba. Themba suba nenkani uqinelwe intloko. Nyana. Ah, chopha, chopha. Awunosukela le nkwenkwe idle unyoko ngolunya zantlanu irawundi. Hlala phantsi makathethe ngenyawo. Kwam apha. Mathemba khumbula into ziyatshintsha iyatsho ingoma thula mntanam wena ukhalelani. Hayi ndiyithemba yile nto. Utshintshile. Ngisho ndihlala kuhle Zengoxolo apha ekhaya abantu bekhaya. NeBhayibhile liyazi lithi bawo baxolele ngokuba bayazi into abayaziyo. Iphi iBhayibhile? IBhayibhile lenyama. I-economics iqinile iBhayibhile. Yho, awuyibona iTestament entsha. Hayi, uYesu hayi, utshintshe hayi, incwadi. hey, hey. uYesu utshintshe incwadi. Phaa ecaweni phezulu sinikwe incwadi Uvukile Yesu ezintsha. utshintsha incwadi. Uvukile, uvukile akwevanto, uvukile abafileyo njengoba wayevukile wasekuqaleni efile. Eyi, Amen. Hayi nyana, yiyo le Bhayibhile le. Nditsho nje awona awona hayi. nyana mamela. ewe ma, ewe. Ii-comics yiBhayibhile entsha efika ngotsongo yiyo le. Uyavile igama Usho le ndoda. Nyanisile, Igama amen. lesilungu. Amen. Uxolo bantu bekhaya apha into endandize ngayo ndandize ngemovite. Usisipho lo ndadiba naye etown ndabona uphethe iplastiki yemovite esuka kwaspa ndaqonda uba ha-a mandike ndilande ukuba ndifuna ukuvala imovite. Yho. Abona uba kuthiwa ndandimthanda nyhani usisipho hayi Wena bendingamthandi. ubudla umama umdlela imovite. Imovite le ndayilandelayo mfana. Tata. Thetha kuthetha. Makungathi konke licephe uphathe uphetho shivana. Ndabeka ipeni wabeka isisipeni wena. Ungabeka nti mfana wam uzawucela elibhiko likhaya. Ngale mova ithetha ngayo. Ekhaya ayonto ndize ngayo leyo, ndizocela uxolo lapha. Uyabona nangoku into yasixabanisa le movayiti le yile sasiyenza ngayo mini. Wenziswe eqinileyo, ndinguyelo mna ndezethambileyo, kwakhethwa mna. Nako sebendigcina lapha bendikhupha ngendlu ndibaleka. Ndizocela uxolo tata ekhaya, ndizanga kakubi. Kahle kahle imovayithi ixabana. Ewe. NoThixo uyatsho kule Bhayibhile intsha Amen. uthi singavumeli imovayithi ingene phakathi kwethu Amen. kuba sophulukana nemizi yethu sibonakale sesihamba silale emagcakeni. Incwadi nele Yayiva itestamente ebhalwa i-comics. Hayi liva le ndoda. Itestamente entsha mtshana. Nyani. Sukela lo mfana ahlale phantsi. Yho. Hayi. Imamela ilizwi lenkosi. Ithi ilizwi lenkosi lithi malingcwaliswe ubukumkani bamazulu. Choba choba. Wena tata ekhaya ubonalisa intlonipho kakhulu. Ke ngoku umfundisi cela ukubuza imovayithi nje bayichithe ilizwe lonke icacile uba sisona. Sisona imovayithi mama ekhaya, bona nangoku amadoda abizwa ngeemovayithi, kuyaxatywana kuyiwa ngapha nangapha nangapha nje. Yho, Itsho seninesono iBhayibhile endlini. nayo. Hayi, economics madoda, economics madoda. Incwadi yesikolo. Amathemba. EBhayibhile. Ulahla imovayithi phandle mntana wam. Ibhayibhile entsha. Ulahla imovayithi phandle. Nkosana ilahle imovayithi nyani. Lethi imovayithi. Lahle imovayithi. Lahle Sono, amadoda. sono. Yokulungisa kweli khaya eli. Esi sona le movayithi ndimkela wamadoda nje ndingenandoda. Mamela kaloku mhlobo wam. Xela besemba phezulu. Tata. Nakule veki kuphela besemba phaa. Kwantaba ezweni phaa phezulu. Umfazi wakhe uswelekile le movayithi. Bulawa imovayithi. Eh, andikuxeli Into esazokwenzani emovayithi? Abasenamfazi undaba zandile ngapha. Bese ndithi kwalo mntwana lo ubanjwe imovayithi ngapha. Hayi Njani movayithi into? Akayidlanga Incedile. Awuxhaphanga. Ayityanga tata. Yeyi kaloku nezipho. Angisenongamqondi mhlobo wam. Incedile le Mhlobo wakho utata. Senongamqondi. Sasixabaniso. Sho economics. Sasixabaniso. Yabona into eyenzekayo ngoku. Andinazo neempahla zokunxiba. Kaloku apha ndathi iimpahla. Oh. Ndiyayibona ingantoni le nto. Ufuna impahla zakhe lo rhele. Thetha ngoku. Themba, Themba. Hey mhlobo wam hayi. Mhlobo wam. Impahla zakho zikhona. Uyaliqala, uyalifiyo madoda. Kaloku uyazi uThixo uthi Eh. uhlakalo nothi uthi ndifundise ukuthandaza ndibe noxolo. Ndingabi nanzolo ndingabi namona. Amen. Amen. Xolele. Sendibuza umfazi ngaba hayi bona ndigqibele kaloku unempahla. Wa utshatile, utshatile yathi sengumama. Ngoku azisekho ezinto. Utshatile sengumama. Ndiyazi nawe Asithethi nawe, asithethi nawe, uyandiva. Yho, hayi ngomnye umzi lo. Hayi mhlobo wam ndiyabulela ngokubuyisa iinto zam kum. Uba bengomnye bengendinike le nto. Ngawusosa ubondiboleka nobhala. Yho, hayi. Nganayo Ndimamele, ndimamele ndifake. Tyhini madoda. Akazunikwa nguye kaloku aso. Beke le nkwenkwe wenza ntoni ahloniphona kwayona. Ungagwazi kakhulu kumzama apha. Jonga ke manje unaphinda sincokolayo sukubona ukuthi mfazi apha kunkosikazi eva. Uxolo mhlobo Wazam wam, lo. uxolo mhlobo wam. Eyi, Zazibethe zasibhozo apha inkomo. Zihamba ngamanqina khangela. Zinjini. Ziphelele. Eh. Wafaka nothatha ngaphezulu imali. Nawe ke ngowafika wenza lento yakho kodwa Uxolo singayiphathi. mhlobo wam, uxolo mhlobo wam. Kwamna ndifundile, akuke ndiyenze nto. Eyi, Hayi ke ungayiphathi ke le. Khafa apha ntombazana, khafa apha ntombazana ndiyancokola nami mntu omdala apha. Hayi nobe ndiyenza into enjani nakwabani na? Kutheni ngathi ubani uncumela nje lo tata? Kwenzekani? Uyamazi? Hayi tata ndimncumile. Ndimone movathi. Kodwa Hayi ndikile ndivule madimoni. bangu. Hayi hayi. Akukho madimoni. Hey. Ilahlile movathi. Hayi. hey. Emke movathi. Amen. Eh. Nyuka mzalwane. Uyabona ngokona mhlobo wam ndiyahamba ndiya kwenye icawe ele eMthatha. Eh. So besiphakathi etown straight pha. Amen. Yabona Nkosi bekunye nani ebudeni bendlela. Siyabonga. Anisikelele Siyabonga. madoda Siyabonga. usengcwele olungileyo ngamaxesha onke. Nawe bendingakumema mhlobo wam siyam ndiyokufaka apha emotweni nam. Ungayenzi loo nto olifaka ecaweni na. Hayi, Into enyanya. Umama ekhaya yena akanoya ecaweni. Hayi, hayi andiyicaweni. Hayi siyabulela ke. Hayi mhlawumbi sobe sidibane kwalapha endleleni wena mhlobo wam. Hambe kakuhle. Sihambe sidibana sonke apha. Eh usasuhesheke izinja abantu uzokhupha nesenjini ngeswazi lakho. Nale kwakuyincinci lapha ekhaya isekho mhlawumbi ezokhutshwa yini. Am. Hayi ndiyabonga. Enkosi, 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 enkosi. Uhambe kahle. Enkosi, enkosi. Hey. Hayi ndizobe ndithetha. Yeah. Into esimthandazayo hayi. Hayi akanxibe ibhlukhwe hayi hayi ndiyakuxelela. Jonga ngoku ekubi kwam kuba umzuku uya ngapha nangapha kulengalenga mfondini. Hey kodwa namhlanje nanku uThixo ethumela indoda yakhe uba mayifike kulo mzi wam madoda. Hayi.